Dapat orderan fiktif dari hantu cici cantik bercelana pendek. Kejadian dari cerita ini bermula saat Irwan mendapatkan tawaran sebuah pekerjaan baru di Pulau Dewata Bali. Saat itu, Irwan pun langsung menanyakan kejelasan tentang pekerjaan apa yang akan dia jalani selama berada di Pulau Bali. Secara singkat, Irwan dijelaskan akan bekerja sebagai driver ojek online di Pulau Bali di daerah Denpasar. Tanpa berpikir panjang, Irwan langsung bergegas menuju ke Pulau Bali. Di sana, Irwan sudah ditunggu oleh temannya. Ia disediakan kos guna sebagai tempat tinggal Irwan selama berada di Bali. Sesampainya di Bali, Irwan tidak langsung bekerja. Ia harus menjalani berbagai tahap tes hingga akhirnya ia lolos dan bisa bekerja sebagai driver ojek online di salah satu perusahaan. Seminggu berlalu, Irwan masih saja belum memutuskan untuk bekerja. Di sana, Irwan hanya berkeliling Denpasar sembari menghafalkan ruas-ruas jalan di sana. Setelah hafal, Irwan memulai pekerjaannya dengan mengantar salah satu mahasiswa dari universitas di sana. Lanjut, setelah itu Irwan mulai terbiasa dengan pekerjaannya barunya itu hingga suatu ketika Irwan mendapatkan orderan makanan, di mana orderan tersebut berjumlah sangat banyak. Setelah makanan selesai dipesan, Irwan pun akhirnya langsung bergegas mengantarkan makan itu ke tempat tujuan. Jalan demi jalan telah dia lalui hingga tempat yang dituju telah ditemukan. "Ini aneh," kata Irwan. Tak disangka, ternyata tempat tujuan orderan itu adalah sebuah rumah kosong. Karena takut ada hal yang tidak diinginkan, tanpa basa-basi Irwan langsung memutar balik motornya. Irwan memacu motornya lebih cepat dari sebelumnya dan memutuskan langsung kembali ke kosannya. Sesampainya di kosan, Irwan dengan sukarela memberikan makanan tadi ke temannya. Banyak sekali rut? Tanya teman Irwan. Iya, barusan dapat orderan fiktif. Masak alamat tujuannya di rumah kosong, jawab Irwan. Sambil terus mengobrol mereka memakan sendiri makanannya. Hingga pada hari itu Irwan memutuskan untuk tidak bekerja sementara. Irwan hanya menghabiskan waktunya untuk tidur dan bermain game di kosnya. Keesokan harinya, Irwan kembali bekerja karena dirasa hatinya sudah tenang. Hingga sore, semua berjalan lancar. Irwan terus mengaktifkan aplikasinya. Saat Adzan Maghrib tiba, dia mendapatkan orderan makanan lagi. Tanpa berpikir lama-lama, Irwan langsung menerima orderan tersebut. Dan bergegas menuju ke restoran yang dituju. Setelah makanan selesai dibuat, Irwan pun berangkat menuju ke tempat tujuan yang di mana ia harus masuk ke daerah perumahan elit. Di perumahan tersebut banyak rumah yang berukuran besar dan megah. Sebelum masuk Irwan meminta izin terlebih dahulu ke security setempat. Pak Permisi, minta izin mau mengantarkan makanan di sana," kata Irwan. "Baik Mas, sampean langsung saja ke sana," jawab Bapak securitnya. Irwan pun langsung berangkat ke sana. Alamat tujuan sudah ketemu, Irwan turun dari sepedanya. Dia pun memanggil-manggil orang yang ada di dalam rumah tersebut. Karena tidak ada jawaban, akhirnya Irwan melihat sekeliling sambil mencari bel. Sepertinya tidak akan kedengeran jika dipanggil dari sini, kata Irwan sambil mencoba menghubungi lewat handphonenya. Irwan menemukan bel rumahnya di pojok dekat gerbang. Irwan pun menghampiri bel tersebut dan menekannya hingga terdengar suara dari dalam. Halo, Pak. Sudah di mana? Ternyata telepon Irwan sudah diangkat dan menanyakan keberadaan Irwan. Sudah di depan rumahnya, Mbak, jawab Irwan. Oh, ya udah, Pak. Saya keluar dulu, kata customer tersebut. Akhirnya Irwan mencoba menunggu. Tidak lama Irwan menunggu, karena pemilik rumah sudah keluar. Wanita cantik sekitar umur 20-an memakai kaos lengan pendek dan hot pants. "Mbak Cici," tanya Irwan. "Iya, Mas. Ini uangnya," jawab Cici. "Waduh, saya tidak ada kembaliannya, Mbak," kata Irwan. "Loh, Ya udah kalau gitu saya ambil uang pas dulu ya Mas, jawab Cici. Sebelum Cici kembali, Irwan memberikan makanannya agar sekalian dibawa masuk oleh Cici. Tunggu sebentar ya Mas, kata Cici sambil berjalan kembali masuk ke rumahnya. Cici terus berjalan cepat dengan sedikit lari kembali ke rumahnya. Cici sengaja tidak menutup kembali gerbang rumahnya sambil menunggu. Cici mengambil uang, pas Irwan pun mencoba melihat seisi rumah Cici yang sangat bagus. "Bagus banget rumahnya," kata Irwan dalam hati. Di dalam gerbang terdapat taman, dan di tengahnya terdapat air mancur yang indah. Sekitar 15 menitan Irwan menunggu, namun Cici masih saja belum keluar. Karena capek berdiri, Irwan memutuskan untuk duduk di sebuah kursi yang terbuat dari semen dan batu bata di dekat gerbang. Lama Irwan menunggu hampir sudah sekitar 30 menit hingga akhirnya Irwan memutuskan untuk memanggil Cici dari luar gerbangnya. Kalau dipikir pakai logika, Irwan sangat percuma memanggil cicinya karena kan jaraknya emang jauh dari gerbang depan ke pintu rumah. Cici entah mengapa si Irwan ini lupa jika di situ ada bel rumahnya. Saat Irwan memanggil-manggil si Cici, tiba-tiba dia dikagetkan oleh security yang menepuk pundaknya. Mas ngapain manggil-manggil orang di dalam sana? Tanya Pak Security. Sambil menoleh ke arah Pak Security tadi Irwan menjawab, Mbak Cici pesan makanan lewat ojol Pak. Sebentar mas ini dulu, kata Pak Security itu. Akhirnya Irwan berjalan satu dua langkah dan berada tepat di samping Pak Security tadi. Mereka semua membelakangi rumah itu, lalu Pak Security tadi berbisik kepada Irwan. Rumah ini sudah lama kosong mas, kata Pak Security. Mana mungkin Pak, jawab Irwan yang tidak percaya dengan perkataan Pak Security itu. Ia pemilik rumah ini meninggal dunia, lalu keluarganya pindah. Dan rumah ini dikosongi sudah lama, kata Pak Security yang mencoba menjelaskan. Kok bisa, Pak? Tadi itu mbaknya keluar. Dia ngambil makanannya karena uang yang dikasihkan nominalnya besar. Jadi saya minta diambilkan uang pas saja, kata Irwan. Coba samean lihat ke belakang, Mas. Itu rumah sudah kosong kata security itu dengan nada yang sedikit menekan. Irwan menoleh ke belakang. Alangkah kagetnya Irwan, rumah YG tadinya bagus berubah menjadi rumah kosong yang tidak berpenghuni dan tak terurus di mana ada banyak sawang-sawang di temboknya, juga rumput alang-alang yang sudah tinggi. Astagfirullah, kata Irwan. Badan Irwan lemas dan gemetar, tapi Pak, makanannya tadi dibawa masuk rumah itu juga, loh," kata Irwan yang masih tidak percaya. "Lah, dibawa kemana, Mas? Itu loh, makanannya masih nyantel di sepeda kamu," jawab Pak Security sambil tangannya menunjuk ke arah motor Irwan. "Lalu tadi itu siapa, Pak?" tanya Irwan sambil mulutnya yang gemetar. "Sudahlah, Mas. Ayo kita ke pos dulu. Mas tenangin diri Mas dulu di sana," kata Pak Security tersebut. Akhirnya mereka berjalan ke arah pos yang dimaksud. Saat itu Irwan menuntun sepedanya karena memang jaraknya hanya beberapa langkah saja dan juga karena Pak Securitnya juga membawa sepeda pancal. Sesampainya di pos, Pak Security itu memberikan segelas air putih kepada Irwan. Lalu dia menceritakan memang banyak kejadian di rumah itu sebelum Irwan. Motifnya sama, memesan makanan lewat ojol. Namun, banyak juga yang akhirnya mengetahui terlebih dahulu kalau rumah itu kosong, sehingga ojol tersebut langsung buru-buru untuk putar balik. Namun, juga ada beberapa yang mengalami kejadian seperti Irwan, di mana menurut ojol tersebut rumah itu awalnya bagus, namun akhirnya justru seram. Bahkan ada juga ojol yang mengantarkan pulang si Cici ini sampai ke rumah tersebut. Ini orang ngegonceng siapa ya? Lah kok ngomong sendiri. Terus sesampainya di rumah Cici, orang ini masih ngobrol sambil tangannya nerima uang cash gitu, Mas, kata Pak Security itu. Irwan semakin dibuat takut mendengar cerita dari Pak Security itu, hingga akhirnya ia cepat-cepat untuk pamit pulang ke kosnya, dan menaruh makanan pesanan Cici itu di pos tersebut. Ini buat bapak sama temannya aja, kata Irwan sambil memberikan makanan hasil dari pesanannya si Cici. Setelah berpamitan, Irwan bergegas pulang ke kosnya dan menceritakan kejadian tadi ke teman satu kosnya. Sejak kejadian itu, Irwan pun memutuskan untuk menonaktifkan aplikasi driver ojolnya di malam hari. Wah, serem juga ya! Kamu atau temanmu pernah mengalami hal seperti ini.